Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan nga ason, nga iti agdama kat adda iti Malaysia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga ason, iti agdama kat addaak dito'y Malaysia. Dahito yan ti may kado apagilyan nga ayan ko manang, nga manipod na kaabrodak, sa anak pa'y nakabakasyon apulos. Dualaang titawan ti anak ko idinagabrodak. Napaitipadas ko iti damo apagilyan anapanak manang, nga isu ti kayat ko nga isalaysay, barang makaibati ak iti pakdaar kadagiti agam ambisyon nga agabrod, gapumatlaangan iti rigat ti biag, amapaspasaran iti bukod tayo apagilyan. Aging gaitamanang, marikrik nakpailaang ti saem agapuanan ti padas ko. Gapota saan laang asyak ti apektado, no diket karaman pa'y ti pamilyak, anapanawak dita Pilipinas. Apay ayang agragot kang agabrod, bakit? Kaya't ko ti makatulong kan kalakay. Agpada ta nagtaod iti marigrigat a pamilya. Itataadan may isang anak ta, agrigrigat talat ta. Iso kayat ko ti agabrod tapno matulungan ka. Ay, makatawon pa lang ta anak ta. Marigata na ka mga wirken ko na. Nagmaymay sa tagtrab-trabaho ak matidji talon. Nakasarita kung dagiti dadakkel ko.
Naibagakon kadakwada ti maipapan iti panggap ko. Kat nakasagana da amang tulong kan ka mga wir iti anak ta. Kanyan. Imo na pa'y gayam nga inyo man mo kadakwada ti planong mag-abroad. Ngam siya kang asawam. Binong, pangaasim ka di Di kan agpasugnod. Kaya't ko lang amin ang masigurado asaan kayo ang nakakaasi nga aga maapanawak no bilang tamapagasatanhak. Ason. Umanugot ka kumanlakay. Para maglakad tayo dayto a planok. Para iti masakbayan ti anak ta daytoy. Pangaasim Binong. Maawatan na kuma. Pangaasim. Kahit anyati ko na ni Binong ngay. Awan pa'y tatang. Saan pa'y anak kapag-desisyon? Ang mga no di nakamat palubusan, anak ka. Nakaikad nga akong tatang. Talaga apatuluyag ti agabroad. Nakasarita kong tigayam ko tapno maiproseso ti papeles ko. Ay, Diyo ko naan atog nga rin yung ti desisyon ko, tatang. maawatan kay di panggap mo, anak ka. Ang pampanunutak ni Binong nga asawam. Ang mga no pagarupan ng tukit de akong sintidorak no kaskasanaw. Saan siguro, tatang? Saan abale? Taipalawag ko ang naimbagkan ko na ti amin. Ay, Pangaasiyo, tatang. Da kayo tinamnamaag akang runaan amang suporta kanyak. Nang runa kat agduadwa ti asawak. Pangaasiyo ko ma. anya tiketa sa wunda gito a dokumento aso. Binong. Madamamat gaya mo nga iprosesom dagiti papeles mo nga abroad. Pasensya kan, Binong. Gam talaga adesidido akon. Masapol tayo daytoy. Para kada tayo daytoy. Diyak pa'y nangad ng ason. Amom dayta. Diakon mauray ti desisyon mo. Kan maysa, narugyakon nga iproseso dagiti papeles ko. No mapagasatanak, makapanak iti Hong Kong, kalpasan ti may kadua kasangay ti anak ta. Ala nagdesisyon ka maten. Di sige, mapan ka nga rudan Pinalubusan na ko ni Binong, tatang. Anak, nakasaritak di asawam. Talaga di na kumakayat na agabroad ka ng awanan tinaaramidan na dahil pagpagnamot ng iti papeles mo. Tatang, Kinapudno na. Dinamag na kanyak no pinalubusan ka. Kinunakyan ko na suportarak lang ti desisyon mo. Balakad lang ti may paikaw. Kat saan arumba nga makibiyangak tada kayo nga agasawa ti masiknan iti dayta. Ano dagiti madamdamag ko akakailyan tayaw. Adak sanggasat iti panagabroad ta. Kat madanagan nakgapo iti dayta. Hanggang awan mo't di mabalin ko no talaga adesidido kan. nalpas ko nga imbaga adesidido ak tatang. Kan saan akon apalapdan pay. Iso ang maawatan dak kuma iti daytoy nga aramidag. Gapo iti gagar ko ang makatulong iti asawa.
Kantap no mapasaya at ti panagbiag mi asang kapamilya, Jakon dimngeg iti anyaman apalawag ni Binong nga asawa manang. May salaengen ti nakaisentron ti panunot ko iti daydi agundaway. Ti makaabroad, tabareng makalungaw kamin iti rigat. Pudno a desidido ak amangurnos iti papeles ko manang, ngem nagbalin adakkel alapod ti kwarta nga aramatek. Iso ajak na isimpati amin akasapulak sakbay ti deadline. Iti ababa sarita, napaayak ididamo aginandat ko tinagabroad. Ngem sa anak anapukawan iti namnama, kat nagsapulak iti fly now pay later. Ditoy anaamamok ti tao agapwanan, tapno makapanak ijay Hong Kong. Sa dinulaw na ti papapanamason, masansa na rumwar ka ita. Sakit kanayon ka, masipngatan nga agawin. Adalas asikasok Binong, di ka kadi agong unget. Ibagaman ka nagtagpay so ason. Anyat pa ka kumikuma maya. Binong, Gulguliban nak ka di. saan Anya kumaga po aguliban ka ngay? Saan nakakasta akita ti babae Binong? Di na ko man pagatapan nga agar-aramid iti dakas. Anya nga ruti pa ka kumikuma muna ngay. Or-orayag ti sungbat mo ason. Ason? Agi pagpagnaakmanan iti papeles ko nga agabroad Binong. Anya? Unay kamutin ason. Napay ka lang nga rodon ididamo nga magpursigi ka latta. Gaputa pang panunutak ti pamilyata. Isungar aramidek daytoy. Makaamo ka man langan. Di na pa'y amo nga ipangag ang asawam. Iso manipo dita. Jakon makibiyang pa'y. Makaamo kan. Saan mo mababalaw di asawam, anak ko? Siyak tupay kat naklatak iti day ta na amuak. Tatang, Ti amok linipat mo day ta panggap mo. Ngam saan pa'y matlagayam? kas iti ko nakididamo tatang, desidido akun. Kasanaon, no day ta ti pangrugyan di saan nyo apag kinaawatan nga agasawa. Tatang, Maawatak ni Binong no apay anay bagana ti kasya anak kao. Taoray siya, kasjay matlang ta agbalin a reaksyon ko no bilang. sana bali tatang, mamati ak maawatan tumatlaang ni Binong ti amin. Nang runa inton makaabroad aktun. Ay, sa apay la ko mga rod takas tangagpay so anak kao. Narigatan, amangan no sa baling toki di ti mapasamak. Saan tatang? Mamati ak maawatan naktumatlaang ni Binong. Marikrik nak dayta. Apay nga alaam day tapungan kan ulas ngay. Ang kaida kami langan ita anak tayo di bangir asilid. Sigalat nanti maturog ditoy. Anya? Total, kasla dinak mo't kabilangan ni asawam. Tagdes desisyon ka mo't siksika. Nasaysayat langan ni erwam kung tibagik. Anya kamutan Binong. Maawatan na kumamot Anya palat pagaro pamitar aramida kaya. Saan ka daan nalawag timbagak? Masapol nga erwam kung tibagik. Jakon kaya tag sa upay. Taamangan no masayar tiriknam. Isa maawatam kumamot nga rod tikastoy nga aramida.
Binong, agluasa kon nga agpasyudad inton maminsan nga aldaw. Ngam aging gaita, man-mano apagunyan nak. Kasarita naklaang no da ibagakkan ka. Binong, pangaasim. Di na kumamot pabalunan iti sakit tinakam iti yaadayok. Sa dino tinangalami ti kwarta binusbos mo? Fly now pay later tinagaplayak. Diyay na maamok a tao tinangipag na iti amin. Direkta nga agsarsarita da iti agbalin nga employer ko iti Hong Kong. Pangaasim Binong, maawatan na kuma. Kasi iti nakunakon, para kada tayo da ito nga aramidak. Tangayawanan di maaramidak. Kastulangan di makunak kang gason. Nagsulsulo ka, nagdesisyon ka ng iproseso ita amin. Iso di ka namang namnama kanyak, no bilang maadaan kay ti parikot. Binong, Day talang ti makunak. Good luck iti panag-abroad mo. danda ni Jack maaklon ti kasjay a panagsao ti asawak, sakbay a nagluwasak manipod iti lugar mi, manang Emmy. Ngem inanusak, gapu taamok at talaga a nasakit tinakam na, gapu iti nagbalin a desisyon ko. Jay tao anang tulong kanyak ti kadwak, anapan iti nasao a pagilyan. Ti amok ididamo, kat adda ti opisina da sadyay. Ngam inggagaran na lagayam tinangkuyog kanyak, ta kinasarita na ti agbalin nga employer ko ijay. Saan ko man anang tinagsaриtaan da, nasiputak ti panangiyawat ken kuana ti employer ko iti sobre ajak ammo no anya ti linaon na. Apaman a nakagteng kami iti balay a pagpaayak, di talaengen a naduktalak at tourist visa lagayam ti dokumentok, ket apaman nga agpaso, agbalinakon at TNT. Ditan anang rugi ti kalbaryok, manang Emmy. Makabanog dagdalos dito'y naglawa abalay ti amok nga inchik. Sapay agmay may saakla ang ababaunan da dito'y. Awan na pulos ti kadwak. Who told you, Torres? You idiot! Ha? I'm sorry, madam. You are very lazy! Anay ko. Please, madam. Please. Do not hurt me. Please. Do not tell me what to do, you lazy bastard! Tatang, saan asungsungbatan ni Binong ti cellphone na? Nay, apay ngay. Kanapay nga agsangsangit ka anak kaw. At mapaspasamak ka. Namin anong ngay mawag ka kanya akasta ka. Pasensya kayong tatang. Diyak pa'y maibagay takada kayo. Intakaw ko lang ang timawag. Kabilan naklakit ti amok na mabistunak. Anya! Ay Diyos ko! Apay ngay anak kaw. Awan ti panawan ko ngagpalawag tatang. Pangasiyo. Numapan kayo iji balay. Ibagayo ka ni Binong asong bata na ti awag ko. Pangasiyo tatang. Uwan anak ko. Mapanak kita lang. Tapos sumbatan na doon ti awag ko itong sumarunaw. Agyaman nagtatang. Agkan pangasiyo ko ma. Di yu baybayan dagiti agamag.
Ikari yung kanyak na itatadang. Nalpas kami na nagsarita ka ni Ason sakbay pa apimanaw tatang. Intulok ko ti kayat na. Saan ko linapdan? Iso di na kumamot sa miran no jak sungsung-batan dagiti awag na. Maklon mo ka day no dadagas ang mapasamak ni Ason ije balasiw taaw. Binong Baraok. Amok ang nasakit tinakam mo. Gapoy ti desisyon ni Ason nga agabrawn. Ngam agpakpakaasi akas katugangam. Saan lang anam na minsan nga imawag kanyak ni Ason nga agsangsangit, Baraok. Masapul na kati anak ko. Pang-aasim ko ma. Kasaritam ni Ason inton umawag kan ka. Anak, kasinong bata matlaang tiawag ko, Binong. Agyaman na kunay. Amo ka na sakit tinaga mo kanyag. Amo ka kaguranak. Gampangasim ko matadangganak, Binong. Awan ti sabali ang pagkamangag. Awan ti sabali ang pangibaga kiti marikrik na. Abay, anyat mapaspasamak yan ka. Diyak ka mo noon niya ti pagbanagak nito'y Binong. Nauyong ti hamok. Ason? Amok nga dahil nimbata mo sa hindi pinatuloy ko tinagabroad. Katamo ka saan ka mangrabrabak lang idimbalikas mo na iti. Pagawanan nagbinong. Pagawanan nagkuma. Anyat mapaspasamak kan kanita. Naalilawag. Saan aligal ti kadak tito'y. Anya? Nagpasunti bilag ti dokumento ti kadak nito'y. Iso nga ita, may sakon at TNT dito'y. Kasano na pasamak na ita? Inalilaw nagtitauan ang tulong kanya, tapno makadano nagtito'y. Nalawagan ita kanyak ti amin. Isumat lagayam a personal nga intulod nagtito'y. Kat kinasarita na ti pagpapayag. Taan niya, Ason. Ibagam kanya. Anya sila pasamak. Panagkunag, kadinla ko nagtitao ngayon pagarup ko anang tulong kanya. Anya? Dahil tatag pa yung subinong. Isa pangasim talipatam kumapalang tiguram kanya. Kasapulan kaita. Pangasim. Laeng akabil ken agkakasakit asao ti linakam ko itinagbalin nga amok idi ije Hong Kong manang Emmy. Adupay dagiti di na binayadan a serbisyo. Awan ti sabali ang nagkamangak idi
no saan at tinamarswa. Nalabit adinangag ti Diyos ti arararaw ko, iso anam-amok ti may sa apada a Pilipino at taga Visayas. Damo pa'y la panagkita mi iti naminsan a nagibelengak iti basura iti ruwar ti balay ti amok, nalaganan ti riknak kenkwana. Naistoryak ti parikot ko, ket iso ti nangipamuspusan iti amin, tapno makalibasak iti sidong ti amok. Gaputa nagbalinak ket nga ruden at TNT, saan kami ang nakapagkid daw iti tulong kadagiti maseknan sa jay. Injaya na ti panagnaed ko pay laeng iti dagos na, tadandani ket idin ti iyo umay na ditoy Malaysia. Iti ababa asarita, intugot nak, iso nga daak ita ditoy. Ket ininot ayur urnos ko dagiti papeles ko, babaan metlaeng iti tulong na. Sa anak nga agliwliway nga agkarkararag manang Emmy, ama urnos ko kumanti amin, tapno makapagbakasyonak met, ket makitak ti pamilyak. Kayat ko apalagipan dagiti kas kanyak nga agtartarigagay nga agabroad, asaan kayo abasta agtaleklatan. Masapol asiguraduan nyo ti amin. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, ason. Pagayam nga ason, umuna iti amin, agyamanak taintalek mo kada kami toy pakasaritaam. Talaga nga adulat ta dagiti manangal lilaw pagayam ko. Ngam uray no kasta, nabilbilag latta ti kararag, ken panagkid daw iti tulong tinamarswa. Dawat ko ama urnos mo kumanti amin, tapno makita metten ti pamilyam. Pagbalinam akarit dagiti nagbalin apadas mo, tapno magunod mo ti tartarigagayam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad itinagan nga Eliza, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Eliza. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May saak nga avid listener daytoy a drama, sipud kaubing ko. Kinapudno na, kaslakurangan ti aldaw ko iti panagriknak, idi saanan amang nga ganday ti a drama iti radyo. Iso analaos ti ragsak ko, idi nasarakak daytoy YouTube channel yo. Kaya't kumat nga ibinglay ti kapadasak nga imay nagtrabaho dito'y Hong Kong. Adda asawa, kandwa nga anak ko anapanawak dita Pilipinas manang. Narigat la ti adda pa nagbiag mi, iso nga impursigik ti maka-abroad, nga uray makuna anakurangak iti adal, ken talaga nga ignorante ak. Irugik ti agsalaysay, idi kasangsangpet ko iti airport, dito'y Hong Kong. Nagado kami nga dito airport dito Hong Kong. Anyat aramidak itan ngay. Kasano ang makapanak? Excuse me? Why, sir? For a moment. Okay. Done now. No more temperature. Thank you. Ay, kunaklakit din no niya ti aramidan di gwardya. Kunaklakit din no si Taranak. Gaminala na lagayam ti temperature ko. Pasano akitan ngay? Anya ti aramidak.
Kasanwa. Aywan kayam. Diyan may sa cellphone nga imot ko. Insalpak ko ijay jisim nga intod da kanyak. Naka-phone book ijay ti numero nga awagak apaman ang makagtungak dito eh. Dito eh. Awagak ti cellphone number nga adda dito eh. Aday ta. Agriringan iti bangir alin niya. Hello? Nandito ako sa airport na. San ka? Train? Okay. Sakay ako ng train. Okay. Bye. Aglugan na kano iti train. Asidagla kano dito airport di central apagluganan iti train. Makamuditan. Sa pula kun di central nga imbaga ti nakasaritak. Taadda ijay ti train apagluganak. Makapanervyos ba't gayam dito eh. Agasam nga ita pinaglugan naklatan di kinasaritak iti cellphone iti tren. Sa anak mo't nagbayad. Basta adda kanyak ti tiket nga intad da kanyak sakpay naglugan nak. Makaamunto kanon nga agbayad. Apaman ang makagtungak iti istasyon ti tren nga imbaga na adum sa agak. Uray madanagan nak. Makaparagsak mo't lata. Damo apa nagsakay ko iti tren. Ay, kastoy gayam tirik na. Mayat si ka. Itala na padasak ti kastoy. Oh, mayat talaga. Si putak niya pagdisagak. Amaan tukot na mailabasak. Ay, narigatan. Kunamot niya nakasaritak iti cellphone. Nagsardang tulat ta kanon da ito'y nagluganak. Kalpasan na. Addan to kanon ijay nga agururay kanyak. Nalipatak na diyang baga na alugar apagdiritswan migat. Ijay ito kano asukunan nakti agbalin nga amok dito'y Hong Kong. Ito iti umuna nga aldaw ko iti balay dagiti amok diti Hong Kong. Sapay la ko mata nasingpot da. Jak lakit di kaya ti maipada ka dagiti daduma kakailyan adaksang gasap dito eh. Alaysa! Ay ayaban nak ti amok a babae. Apay nga ta. Alaysa! Yes madam. You come with us. You must know where my daughter's skating class. Ha? You must know where it is, so you can accompany her because I need to work. Madam? Do you understand me? You must go with us, so you will know where to accompany my daughter. Come! Yes, madam. Yes. Ay, sumurutak ka nung kadakwada. Kasta mo ti maawatak iti sinyas ti amok. Ay, sumurutak latan. Nagalistomutan amag na ti amok kan ti anak na. Si puta ka na imbag na pagturungan da. Ang mga nudyak masiputan kat maiaw-awanak pa eh. Ay, dagitidan. Simrak da iti da japasdag. Kartingak.
Ni, kasano ngay alukatak tayo tiri daw. Awan mo ti pagigaman na. Ha? Ti amok? Isinsinyas na ti igam na akard. Uwan, adamot kas ta akard ko. Iso siguro ti aramatak. Tapno aglukat na iti sarming ari daw ti simrakanda apasdak. Talagaan nalabas ti kinaignorantek manang Emmy. Nang runa ket damo laeng anapadas ko dagiti kakas di abanag, idi nakagtengak ditoy Hong Kong. Iso siguro amasansan akas lakaunget nak ti amok a babae kadagidi agundaway. Tatalagamot ngamin, ajak pay ammo ti aramidek. Malagip ko pay iti naminsan manen nga ingkuyog dak arimwar. Naglugan kami manen iti tren. Impagarup ko na amok iti aramidek, ngem saan pay laeng. Adda manen iti card nga inyawat da kanyak, nga isugayam ti aramatan, tapno aglukat tiri daw ti tren. Ngem gaputadyak amo nga aramatan, iso anakangegak manen iti amok. Ngem uray no kasta, awan anyaman na kanyak manang. Takas iti nakonakon, kayat ko ang makalungaw iti rigat ti pamilyak. Eliza, you wash the bed sheets, okay? Yes, madam. Labak amin. Don't worry. Good. Then finish all the chores, okay? Yes, ma'am. Okay, I go to work now. Do not forget about the kids. Yes, madam. Don't worry. Siya konti bahala. The bed sheets are like this. Huh? Why, madam? What's the problem? Look, I don't like them. Why, madam? Because it's kuso-kuso? What? What did you say? Kuso-kuso, madam. Like this. Kusok-kusok man lang, tapno maawatan na. Like that, madam. Kasta ti kusok-kuso. Yes, it's not good to see. Why? You did not iron it? Huh? What, madam? Iron! Plansaak, madam. Okay. I will, madam. Don't worry. I will. Apay ngagsangsangit ka nga ay. Anyat mapaspasamak ka. Ay, please stop. Ay, sumangputan ni nanang mo. Amano agungot na masangputan na kang agsangsangit. Stop. Ay, nagrigat mo tanti kastoy. Anyat mapaspasamak kan di ti aw-awer ko aya. Apay akan laat-latan ng pagunggan ng agsangit. Ay na, what's happening here? Why is he crying? Madam. What did you do to him? Nothing.
Eliza. Anay ko! Oray lang na sulaknak ni madam. Nga pwede pa nang induron na itay tiropak. Anay ko! Madam, can I talk? What is it, Eliza? Madam, awan dakas ngay naramid ko iti anak yo. What? I did nothing to your son, madam. I don't know why he is crying, but you mad with me. So, I better go. Palubusan dak ko man. What do you mean, go? I want to break my contract, madam. What? Diyak amuno kasano. Teach me to break my contract. What? Don't smiles, madam. Seryoso Ang mga ano niya, pa'y ti mapasama kanyak ditoy. Sandak ko makatawaan. Kasla ka daw yan laangan iti amok ti bumugtak manang Emmy, ngam nasingpet met. Iti day di apa nang ibagakken kuana, akayat kukuman agibusan ti kontratak, nas daawak idi kat katawaan nak. Kalpasan na, impalawag na ang makakatawa kano, gapo tamarigata nakket nga rod ang makisarita kadakwada iti puro nga Ingles. Ngamket di manang, inlawlawag namot kanyak, no apay ang nakaungot idinasangputan na nga agsangsangit ti anak na. Kinid daw na nga rod asa anak kano apumanaw kadakwada, takasapulan dak. Kat gapo ta sa anak mo't nga agrabyado kadakwada, nang runa no maipapan iti sweldo, nagtali na edak kadakwada. Agingga nga ininot, anasursurok ti makicommunicate kadakwada. Iso asim mayaaten ti amin. Kumusta ka dito, Eliza? Ay, nasaya at matlakay. Awat ti rumbang apagtanagan nyo kanyak ditoy. Nasaya at mo't nakasta. Dagiti anak na ay. Ayan da. Kaduay da ni Tatang. Harimorda. Sisya kita dito'y balay. Kagap-gapok mo di talon. Kasta ka di? Kumusta kayo mo't ngay? Nasaya at kami mo't, Eliza. Ayun gayam, narugyanan na ma-renovate ti balay tayo. Bakit? Anya, nangala ang mga iti bus-bus-busam. Bakit? Jack bus-bus-bus nagit ipatpatulod mo. Or-ornungag. Tatalaga kayat ko maurnos ti balay tayo. Tapno adamot pakakit kitami ti bannog mo dita abroad. Agyaman na, Nestor, lakay. Awanan yaman na. Jack lakay ta masayang ti bannog kan sakripisyo mi ti kaadam dita. Iso adi ka madanagan, ta sigurado ka saan ang masayang ti matmat gadam. Are you sure you don't want to come with us in Japan, Eliza? No, madam. I just stay. But you're alone here. It's okay, madam. I can manage. Okay, if that's what you want, we will be gone for 6 days for the vacation. Okay, madam.
Take care. I really like you now. You're a fast learner. At least I can now communicate with you easily. Thank you, madam. Just be careful on your vacation. I will miss you, madam. Nailabak amin ng idikalman dagiti kurtina kan bedsheet dagiti amok. Dagito'y laangan na panawan da amurang tilabak ita. Kalpasan na, makarelax akton. Ilasin ko dagiti di kulor kan dagiti puraw. Tapno din tuket Ha? Ni, anya da ito'y nakasobre dito'y? Ala, ay sus, nagado a Hong Kong dollars da ito'y. Apay nga da dito ay nagiti murang da ito'y ngay. Ay, tinasayaat. Alaak iti ladawan da iti asobre ang naglaon iti kwarta. Sakon to iyawag ka dagiti amok. Masapul ang maamuan da ti maipapan iti da ito'y. Ay nalakay, saan laang anam na minsan nga da nakawara adakkel agatad analipatan dagiti amok. No atidog lang at ati imak, jakon insubsubli kadakwada. Dahil tati Timor Aramida na kaysa. Saan na rin mga mapukaw ti panagtalagkan ka dagiti among? Wunlakay, kun may sa, anyat amok ngay no subsubukon daklagayam. Dahil agad ka raw. Nga maawantirong ba nga pagdanagam, Nestor? Amo mo ta sa anak nagtatakaw. Alaysa, Iso ajak to agaramid iti banag apakadadaulan ti panagtalek da kanyak. saan lada ita bakit? Rumbang la kanayon ako mararag kay ti Diyos. Kabayatan ti kaadam dita, ha? Dayta ti jak maliwayan apulos lakay. Maliwaya kun ti mangan. Ngamjak to pulos maliwayan ti agkararag iti namarswa. Dayta ti agpaiso lakay. Gaputa nagbalinan ana urnos ti komunikasyon ko kadagiti amok, nakarkaro pa'y asimaya at tilinnangan mi. Katjak napupuutan asumag mamanugaya man atawan nga agpapaayak kadakwada. Ti may sapay ajak napuutan, kat ti ininot apan nakaiyaon ko iti pamilyak iti rigat. Taita manang Emmy, mamati ka man wenno saan, malaksid ang nakaipatakder kami pa yan iti bukod mi abalay. Matultulungak pa iti dwa nga inaudi a kakabsat ko. Banag a pagyamyamanan daunay kanyak. Medyo narigatan akman ididamo, gapu iti kinaignorante. Kan saan unay anasaya at ti komunikasyon ko kadagiti amok, ininot met asimaya at ti amin, gapu iti panagpursigik. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Eliza. Pagayam nga Eliza, agyamanakan ka. Kat kablaawan ka pagayam ko, tanabaligi ti kaadam di ta Hong Kong. Iso ang matultulungam ita ti pamilyam. Itultuloy mo ti kinaimbag mo. Tapno agtultuloy mo tlatta ti isasangbay dagiti parabor kan ka, kan iti pamilyam.
Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod ka ni pagayam asyila. Adinan inlanad no sa dino apagilyan ti ayan na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan asyila. Pasensya kan manang no jakon inlanad no sa dino apagilyan ti ayan ko. Ngam siguradukken ka nga agpapaayak nga OFW dito'y balasiw taaw. Naawis akmat ang nag-email iti programa yo, takayat ko apay drama ti padas ko. Kantap no mangag ko ti kapanunutan nyo, maipapan iti sitwasyon ko. Makatawanan ang nagsina kami iti asawa, sakbay nga ingkadeng ko ti nag-abroad manang. Addamay sa nga anak mi, kat sakbay ang nag-abroadak, addan sa bali akadandan na ti ex-husband ko, kat adamutan anak da. Aklunak ati saam anariknak, gapoy tinapasamak iti estado mi nga agasawa, tinangiduron kanyak, tapno agabrodak, tatalaga kayat ko ti makalipat. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinayuman ko ti riknak iti nagayam ko agay, akad kadwak iti pagnanaadan mi, dito'y pagilyan nga ayan ko. Kamot gayam ti makagapo, iso akanayon ka analiday kan maikulkulon, girl. Louie, He? Anya Louie? Louie, ko namat ilukluk nang mo nga ibalikas tinagan ko. Tapno kaslanagan na talaga ti girl alush. alaman laangan, Louie. Kasta Apay ngay talaga nga imbagam kanyak ti may papaniti dayto, girl. Kanayon nga agdamagakan ka, ngam di kag sasao. Kanayon nga ibagam ama homesick ka laang, ngam saan mo't gayam? Diyak namin ang kabalan nga ilamang. Nagdagsan ti barukong ko. Sige lang, girl. Isangit mo. Iti kasta, lumag-an ti barukong mo. Louie. Amom, aging kaadi mo maibkas ti anyaman nga an-anak-akan. Ti anyaman nga impanam di tabarukong mo. Talaga saan ka maka-move on? Inturturad ko pinanawan ka dagiti naganak ko ti anak ko. Tap na maka-abroad ak, Louie. Tap na makalipat ak. Nga maapay nga aging gaitakat kastoy lata tiriknak. Apay ang masaksakit na anak lata. Nga oray makatawanan din na palampas. Talaga akasta. Anong di kagdanag, girl. Adak, dito amang saranay kan ka. Sige na Iyapkas mo ti marikrik na, tapno lumag-an ti pakinakam mo. Apay, anak kariin ka pa lang, girl. Di ka makaturog? Pampanunutam lata, ti may papaniti ex-husband mo? Diyak ilibakan ka, Louie. Damagag man kun ka, Sheila. Kayat mo ka di abalsan? Ha? Anya abalsan ti kayat mo asawan? No, kayat mo mabalod. Tapno makabalis ka, gapo iti panangisina na ken ka. Ha?
Kunam kanyak nga dan anak da, iti nang isukatan na ken ka. Saan aya? Kaya tasawan da ita, nadagsan da dyan nga ebidensya iti panang lipot na ken ka. No kaya't mo abalsen, mabalin mo nga idarum. Isuda atwa iti nang isukatan na ken ka. Agpada da mabalin ang mabalon na agdarum ka. Saanan, Lowy? Kaasimot di anak da nung mabalod dang agpadpada. Jakmat kaya't nga daubing ang maisakripisyo ang mayadayo kadagiti dadakkel na nung mabalod da adwa. Day takat nga rod. Iso ano awan planom amang idarum kadakwada. It's time to let go. Manglipat ka laangan. Awan sarat ko ita. Agtali na edaklatan dito'y dagusmi. Awan ganas ko arumwar. Sigurado asaan ngagdiretso dito'y dagusmi ni Lowy. Dumagas lakit di dayjay iti tambayan dagiti Pilipino. Apaman arumwar iti trabaho na. Amo na ngamin nga ita nga aldaw ti kaadda ijay dagiti padami a Pilipino. Ngam siyak. Dito'y aklatan. Tapno... Ni Lowy ti umawawak? Hello, Lowy. Hello, girl. Ayan mo. Apay nga awan ka diti tambayan. Amok nga awan sarat mo ita. Masaduta ka rumwar. Iso nga daak lang dito'y dagusta. Ay na, agmuk-muk-muk ka manen. Kasla-kastan. Ala, agawid akmutan. Tadi tatalaan nga agsarita. Bye! Inidop na ti cellphone na. Apay nga ta. Anya ti pagsaritaan mi. Makiam-amuak iti sabali a lalaki babaan iti social media? Yes! Deserve mo matagbalin ang naragsa kanya. Ngam, ado dagiti malalilaw iti social media, Lowy. Alangan mo't nagpaalilaw ka. Saan Lowy. I-try mo lang, girl. Anya mom. Ang mga na dati maam-am mom nga isugayam ti talagaan na itani para kin ka. Padasam laang, tabarang ison ti makatulong kin ka, tapno maka-move on ka. Naawisak nga rod, iti singasing kanyak tigayem ko agay, manang Emmy. Kat inikak iti oras ti panangaramat iti social media, partikular ti Facebook. Iti saan ang nagbayag manang, adda na amamok a lalaki akas kanyak, addamot idi iti agpang tibiyag na nga agrek-recover, manipod iti break-up. Ilingad talaangan itinagan a John. Baro ni John, ngam tinakisina a nakalive-in na, addaan iti anak. Sigun kankwana, nagsublin ti kinadenna na iti sigod nga asawa na, ket di namot kayat ti agbalin atubeng, tapno mabukol manen ti pamilya ti babae. Nalabit agaput agpada kami amalmalday, nalaka ang naginalaan kami itirik na manang.
Talaga adi mo maliwayan ti umawag John. Amon pa yan ti oras sa kaadak dito dagus ko. Siyempre sikat ti makagapo. No apay anawak nitan tinakulaapan na lubong ko. Iso akayat ko maamuan, no okay ka? Una yun day tanawak nitan. Kas kada nakulaapan alubong asasawam. Advice so di pagbagak sila. Gapukan ka. Rin magsakak manen. John, Nalaos ti panagyaman ko iti na marswa. Tanamam mo ka. Nauray babain lang iti social media. pakaragsakak mo't day ta. Pudno nga agpadatang iti balasyo tao. Ngayong sayang, tasaan na may sa pagilyan tayan ta. Apay ayan no bilang at data iti may sa pagilyan. No at data iti may sa pagilyan. Damo pa'y lapan nagamamuta. Sarong karan kan. Kit personal nga ibagakan ka. Nga anya, John? Nga ay-ayatan ka, Sheila. Anya? Day tadagbay so, Sheila. Ay-ayatan ka. Sikatin ang supli ti Maris ti lubong ko. Ay-ayatan ka unay-unay. Mga no nalipata mo nakasado at damay sa nga anak ko. Sika na mismo tinang ibaga kanyak. Anabayagan na nagsina kayo'y dasawam. Kanatan sa bali a pamilyana. John? Marignak ti kinapod numidi. Iti imbagam kanyak ti estado. Kat kapoy ti panagbalin mo anapod no. At-atan nga inayat ka. Iso asapay na kuma. Dahil kan nakitikundaway. Aklunan na kuma, Sheila. Tauray ng LDR lang. Ikarig na agbalinak anasaya at akayan ayat. Kaskan ka. Nagbalinak mat anaragsak idinagam amuta. Kataklunak. Agayatak matan kan ka. Nakapanawon dagiti gagayim ko ang nagpasyar dito dagus ko, mahal. Sika talaga. Apa niya niyam amunak kadakwada. Di ka kadi mabain? Oh, anya ko mahal. Awan mo ti dakas na saan ka ni? Proud da kakayan ayat ka. Isong awan ti rumbang nga ibayin ko. John. Among nga ayatan ka, Sheila. Anya ko mga aga po nga ibayin ka. Tadasigod nga asawa. Kan adda anak mi. Tinapalabas, ket napalabasan. Ti importante ket agdama. Iso ang mabalin ka di. Saan ko matila pang panunutem? Ay ayatan ka. Ket saan kun to nga ibain, nga oray anya pa'y ti kinataom. Ken oray anya pa'y tinapalabas mo. Agyaman ak mahal. Ay ayatan ka mo't unay. Aganad ka kanayon iti panagtrabaho, ma. Ken saan ka unay nga agbambannog, mahal? Kumusta ti adda ka relasyon na? Nasaya at Lowy. Kat agyaman ak unay kan ka ha? Ha? Ni, apay asak ti pagyamanam ngay. Gaputan no saan agapukan ka? Mga no agpaspasan noong akpay laang nga aging gaita. Mga no malmaldayak pay laang gapu iti nagbanagan mi iti ex-husband ko. Ay na girl, imbagak matengkan ka. You deserve to be happy. Lowy. Kat nasarakam ti happiness mo ka ni John. Oh, di ba bongga? Nabayag kayo matanan niya? Nga oray no LDR kayo? Agin nam abulan kamin Kat maragsakan nak. Tauray no LDR kami laang. Mariknak nga ipatpatagnak. Kat ipatpatag kumat ni John.
Masan mo tan di saan ta pag kinaawatan, John. Takas ano, awan mo tan oras mo kanyak. Masansan mo tan adag iti gagaya mo ti ikam iti atensyon. Anya nga awan ti panahon ko kan kay bagbagam. Kanayon tamad nagsasarita iti video call Apay niya akaslay si dir mo matan ti kanayon apa nagsarita ta iti video call. Anya ka matan? Anya nga isidsidir nga bagbagam. Ipalpalawag ko lang ka. Tapno maamiris mo. Asa na po nga awan panahon ko kan ka. Kanayon nag-video call ta. John, kaya't ko laang alawagan kan ka. No saan asyak ti umawag, saan ta makapag-video call. Sheila? O, makitam, saan ka makasao, tamapaiswan ka iti imbagak. No saan asyak ti umawag, saan tan makapag-video call. Takanayon mo tan adag iti barkadam di ti kakaduam. Iso pa nagkunak. Kasayaatan siguro na ag-call off tapay laang. Ipapas mo pa iti makikadwa kadag iti gagayem mo. Nasakit para kanyak tikas jay nga inaramid ko, Manang Emmy. Ngam masapul nga agbalinak anatibker. Nauros mimot ket di tikas jay anapasamak, ngam jak la impagarup, nga iti ababa apanawan apanag cool of me, adda babae ana involved kan kuana. Kat tinasakit, mismo pa'y ati babae tinag-message kanyak, maipapan iti relasyon da ka ni John. Inaklon ni John tipudno maipapan iti babae. Kat imbaga na, anaaramid na laang tinakirelasyon iti sabali, gapu kano iti sakit tinakam na kanyak. Isu na laang, taadda kanon napasamak kadakwada, gapu taaddada iti may sa alugar. Nalaos ti pan nakapasakit ko, Manang Emmy. Ngamjak man amo, tadyak maiturad apot den ti komunikasyon mi ken ni John. Hoy Sheila, di ka di sumurot iti tambayan ita? Nabanugak ngamin, Lowy. Kaya't ko ti agina na. Kasta ka di. Kaya't okay ka lang di ti dagusta? Wen, di nakpagdanagan. Sige nga Rod, mapana ko na ha. Tada ka na ija ita ni Ralph. Makamukan dito ha. Sige, Lowy. Aganad ka. Bye! Naimbaklakit din. Tasaan anadlaw ni Lowy ti kinaliday ko. Ika gumaak na ilimad kan kwa na ti amin. Saan arumbang nga agparikot man ang tigayam ko, gapu kanyak. Kumusta ti anak ko, Nanang? Awan ti rumbag apagdanagam iti apukok sila. Saan mi abaybayan ti anak mo? Agyaman akno kasta, Nanang. Kat ti ama na ngay, Nanang. Agipaw-paw itpay kadi. Nay, apay adamdamagam da ita. Kat amumot at sakbaypay anagabrod ka. Kat saanan nga agipaw-paw iti sigod nga asawam. Nanang, Anya ka di ti mapaspasamak kan ka, Sheila. Anya ka di parikot mo, anak ko. awan, Nanang. Awan. Alangarudan ta dapay asikaswag. Ingkay tulaangan irwar ti impatulod ko, Nanang.
Anya jay kunam, John? Kaya't kung di madla ni anak, Sheila. Ha? Sheila, pangasim. Saan kanton nga agree nyo iti kontratam dita? Takas tamad lang daramidag. Numabalin, ag for good tan, tamang bukol tan iti bukod ta pamilya. Nagturad kamutan ang mga awis kanyak nga ag for good. Idinto taging ga ita. Amok nagtultuloy pa lang ti relasyon nyo iti babaim. Imbagak matan ka, Sheila. Saan mo ngay ayatan ni Kayla? Pagpalpalabasak lang iti oras. Sikatay ayatag. Saan arumbang ti kastangar aramidam? Saan arumbang apagay ayaman na kami a babae? Amo manapot kan ka. Saan ka apagay ayaman lang? Isumorong na awisan ka na for good ta. Nakayat kung di maanda ti anak. Iti pamilya. Sorry. Sa anak pa'y anak kasagana nga ag for good. Kaya't ko pa'y ti ag trabaho. Saan ka makapaglibak kanyak, Sheila? Amamukan. Ibagam kanyak. Anya ti parikot? Girl, agayam ta. Kabisado kan. Amok nga dati saan anasayat ang mapaspasamak kan ka. Gapo iti kasta langam ita. Ala, agsakit ka matan. Apa yan? Nagsakit, Loie. Nagsakit. Ha? May papan ka di dahito ka ni John? Apay, anya tinaramid na kan ka? At the third party iti relasyon mi, Loie. What? Dahito ti agpaiso. Iso masagsagitan ako, Nay. Nagsakit, Loie. No kasano kasakit tinariknak, idinagsina kami iti ex-husband ko. Nakarkaro pa'y asakit tinariknak, iti kasjay anapasamak kada kami ni John, manang Emmy. Nang runa pa'y, taimpublikon ni John ti babae ang nagbalin a third party iti relasyon mi. Pasaray ada post na iti Facebook na akadwa na day a babae. Tirigat na, jaklat na malapdan tiriknak ang makikomunicate ka ni John. Kat uray pa'y saan a formal, kasla adalat ta relasyon mi. Gaputa amin nga aramiden mi, idida kami pa'y laeng, nga uray LDR kami. Kat aramiden mi latta, nga uray addan ti sabali a karelasyon na, nga ammo ti dadduma. Agparparang itan asyak ti third party, tasyakon ti ilimlimad na. Panagriknak kat nagbali na kun amaag, gapu iti nalaos abuteng ko, ama panawanak manen, iti may kadwa agundaway. Daytoy ti gapuna anaawisak, amang ipadrama iti padas ko, takayat ko amang ngaganti ka panunutam. To'y pagayam mo, Sheila. Pagayam a Sheila, umuna iti amin, agyamanak iti panagtalak mo kanyak, kan iti daytoy a programa.
Talaga nga awan kaasping na asaem ti Marikna, no mapukaw ti ipatpatag tayo, nang runa no ti gapuna ket sabali a tao. No napudno ti ayat, rumbeng nga ilaban kunada nga ruden. Ngam no daduma, adda dagiti banag nga agbalin alapped tapno ilaban ti Marikrikna. Iti sitwasyon mo itapagayam ko, saanen arumbeng nga ilaban mo ti Marikriknam, gaputa agdadata nga insukat na kan ti ka-LDR mo. Saan mo kumangarod nga aramiden a nakakaasi ti bagim, no di kat patib kerem ti pakinakam mo, taawanan ti sabali a makatulong kan ka iti sitwasyon mo, no saan asikamat laeng. Sapay la kumata na awatam ti kayat ko asawan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan adyong, manipod ijay tarlak. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan adyong. Naasam kami kanibakat ko nga agdengdengag iti programa yo manang. Kat naawi sakmet a nagsurat, barang mapagasatan met a maidrama ti padas ko. Kinapudno naman ang Bicol ti talagang ayan mi, iti lugar ni nanay ko. Taga Nueva Ecija met ni tatay ko. Idi agtawanak payla iti pito, napuuta kun ti kanayon a panagriri da tatay ken nanay ko. Tiga po na, saan ngamin akayat dagiti kakabsat ni nanay ko, ni tatay ko. Iti may sa Arabii, inlibas na kami ni tatay ko, kat inyawid na kami ijay Nueva Ecija. Makalawas kami ang nagnaed ijay, kat idi nakadiskitar ti amak iti kwarta, napan kamin dito'y tarlak. Iti ayan dagiti kakabagyan ni tatay ko. Talo kami nga agkakabsat nga imbati ni tatay kadagiti kakabagyan na dito'y tarlak, manang. Saggaysa kami nga agkakabsat itinagnaedan a kabagyan ti amak. Tapi manaw matlang amin ni tatay, ngam ingkarina asublyan na kami matlaeng. Day taakari ni tatay tinagsam makadak, iso nga inibturak ti amin arigat a napasarak, iti sidong ti kabagyan ni tatay, anang ibatyan na kanyak. Tamad siguro timbagakon ka. Masapol nga trabaho ka di talon tapno damat serben. Wan, ang galis ko. Tandaan na masana libre ti panagnad mo dito. Pagkadalon da ka pa, isanas ka nagtrabaho ka. Wan, Uncle. Nasaysayatan tinalawag ka saritaan, Jong. Tanusan, nasaysayat pa pumanaw ka langan. Ni, saan na, Uncle? Saan da ka papanawan? Awan ti sabali a papanak. Isungaro na tumulong ka. Diyak kayat ti sadon. Nalawa! Makabannog nagtrabaho dito'y talon. Kung na Uncle iska pagadalan dak, ngam adumot ti oras na dak dito'y talon, namiti papan ko iti pagadalan. Pasaray mamidwalang iti makalawas sa mapanak iti pagadalan. Titakos na, kanayon pa nga alaan dag iti kakasinsin ko ti balon ko no kwa.
makapasuron. Agaano sak, sana bali, mamati akitin ka rin ni tata, sublan na kita ayan da Uncle Isko. Amo kasublan na kami katagiti kakabsat ko, ngayon bati na itayan ti dadto makakabagyan na. Jong! Ni Uncle Isko, si marunugayam di titalon, agtignaya kon, tamangan na makita na nga ginina na, narigatan, sigurado kaungot naklakit di. Pwede ka pala maturong nga, Jong. Ako ang amin, Uncle. Ano mo nang dayta drama mo ka, Jong? Ha? Di ka man kunti drama, tama ka pasurong ka kitaan. Ang kagat maturugan, tama sa pa ka pa amapan agi pastor kadagiti tarakan tayo ading won inton bigat. Uncle, at dapay sa rekwinton bigat. Amo, sana narumbong ay bagam kanyak dayta. Amangan ngamin numalada wa kasumreg, no siyak pay lati mapanagi pastor kadagiti dingwan, Uncle. Oh, ano kumangay? Ha? Uncle? Basta ramidom ti bagbagakan ka, no di mo kaya ti madaksan. Agtungpal ka kanya. Naipastor kong dagiti tarakon mi adingwan. Oray tinwa nga tarakon mi Uncle Isko. Naipastor ko mutan. Nalpas kong ti trabaho ngayon bilin na Uncle Isko. Ngayon tirigat na. Diyak manin makastra kiti pagadalan. Anyan ti kastoy. Iti kalabas. Mamidwa daras lang nga makastra ka kiti pagadalan. Mita alawas. Na minsan la daras na nakastra ka. Ado mo ti oras ti kadak di ti talon. Ang kanya nga ron ngay. Awan ti maramida ka. Amangan no papanawon dak. No jak agtungkal ka dakwada. Awan ti sabali papanak mo bilang lang. Ni tatay. Apay nga tadi na kami mutlaw may alaan na ni tayan dagiti kakabagyan na. Sa dino nga tantayan ni tatay. Apay binaybayan na kami mutin. Apay asan mutin na nagsubli. Sublian na kami pa ingatan ni tatay. Sa dino nga tantayan na. Itinaganos nga edad ko manang Emmy, adon arigat tinapasarak. Kaas itinakunakon kada kayo, pitula titawan ko kadagidi apanawan. Ngam nagan-ano sak, tamang namnama aklat ta iti karin ni tatay, asublian na kami matlaeng kadagiti kakabsat ko. Ngam napaayak. Gapo iti ado at trabahok iti talon, talaga adya akong nakaadal pa'y manang. Iso nga idi agtawan akon iti 17, jak pa'y laam mo ti agbasa. Ti inaramid ko manang, ininot latan a sinursurwak ti bagik. Agingga anadanon ko ti tawan ko, aba inte.
Napanak idi nagtrabaho iti Manila, kas tagamasa iti Siopaw. Gaputa amok anatulungan dakmet da uncle ko nga isko, nga uray kaskasano, nagpawpaw itak lata kadakwada tunggal agsweldoak. Adupay ti sinarek ko at trabaho manang. Agingga nga inawis naktimay sa akasinsin ko, ijay Isabela. Ijay anaamamok ni Joan. Kabagyan ti agtagi kwa iti restaurant a pagpapaayak. Pangasim, Joan, ha? Di mo ibagbagang ararmon ka. Di kagdanag, talaga asaan ko nga ibagbaga. Agyaman nak, Joan. Amangan namin na maawanan na iti trabaho. Ha? Apay mat? Anya ko maaga po ang maawanan ka iti trabaho. Kinasarita nak kami ng tikabagyam. Ubing ka kanupay. Saan ka kanong arman? Ha? Imbagadakan ka dayta? Wen, Joan. Numjak mo't malapdan ti bagik nga agayat kan ka. Isong ararman ka nga oray nububing kang umsyak. Ngamin, mamati ka nung maipapan ka ni ayat. Patas ti amin. Awan na baknang, awan marigrigat. Awan ti ububing, wano natataengan. Jong, Kat sapay la ko matamay kariakan ka, Joan. Sapay la ko ma, tayatin nakmet. Jong, Saan ka nga papuraan, Joan? Kaya't ko lang nga ibkaskan ka tinapod no panagayat ko. di kaagdanag. Sa anak mo't nga agungat kat. Joan, Mabalin ka di nga ikanak pa iti panawan ko. Tapno, mapanunot ko ana imbag ti may papan iti ibagbagam. kasi tinaibagakon kan ka. Saan ka nga papuraan? Makaurayak, Joan. Sika talaga. Kasano nga mo maawan itatikadwak dito'y balay? Kasano ajak amo? Kat ang papaayak iti restaurant dagiti kakabagyam nga aking balay dito, saan ka di? Ay, wan ngagpaisan niya. Iso ang naturada ka ng sarungkargan kay ta dito Tamok ngagmaymay sa ka. No mabalin la ko makaduan kan dito aramidag. Amangan no ada makaidanon kadakwada no bilang umyan ka dito'y. Isa pasensya ka na. Saan ang mabalin? Maawatak, Joan. Isong awan anyaman na. Ngam ka na yun natandaan na ma. Ay ayatin ka unay. Ay ayatan ka mat, Jong. Ha? Agpaiso? Wan, ay ayatan ka mat. Kat sapay la kumataan na damti panagayat ko kan ka ha. Di na ko maluklukwan. Di kagdanag, Joan. Di kan tulukwan. Taay ayatin ka unay. Agyaman ak no kasta, Jong. Mangnamnama ak iti day ta akarim. Uwan ko naklangaro din. Katap no mapanagnagkakan ka nga ay ayatin ka unay. Yamamu ka kadaigit ko a melody. Ha? Uwan, Joan. Panagnagkakan ka anapod no ti panagayat ko. Iso ayam amu ka iti kabagyak. Maragsakan na ka makamaamukan ka, Joan, balasang ko. Kasta akmat, nana. Oh, di kagbabain dito'y balasang ko, ah. Tati asino man ang napatag ka ni Jong akaanakak. Napatagmatan kanyak. Uray ka ni Ago nga asawak. Agyaman ak unay, nana. Agyaman na magustuhan niya ni Joan na kayan ayat ko. Ikit melody. Apay kit din ajak magustuhan ngay, kat madlaw anasing pati kaayan-ayat mo, Jong. Ikit. Agyaman ak unay kada kayo, nana.
Ikit ko nambutan kanyak balasang ko. Di na ko nauawagan itinana. Ha? Uwan mat ngamin, Joan. Ikit tiyawag mo ko ni ikit ko. Sige nga, Rod. Agyaman ako na kada kayo. Ikit Melody. Awan anyaman na balasang ko. Kasi tinakon-akon, ti asino man ang napatag ka ni Jong akaanakak, napatagmatan kanyak. Agyaman akmanan ikit. Uwan gayam. Ada ko may pakasit kada kayo. Sapay la ko mata umanugot kayo. Joan balasang ko, at damadmadlaw ko kan ka. Ha? Anya day ta? Ikit Melody. Umakakaba ti patong mo. Masikog ka ka din. Ha? Ibagam kanyak no masikog kan balasang ko, tapno amok ti aramidag. Diyak mo ikit. Ngamkit di. Saan akong anak binulan? Anya, ne, ang mga numasikog kan nga agpaiso. Tinasaya at balasang ko, ipakita kay iti doktor. Ala, agsukat ka, tamapanta itamot laeng iti doktor. Daikit ko a Melody kan ti asawa na ani ulitag ago tinagbalin akasla dadakkel mi kan ni Joan manipod nagden na kami manang. Nasingpet da kada kami iso nga awan apulos ti makunak kadakwada. Manipod nagsikog aging gaanaganak ti asawak da ulitag ago kan ikit Melody tinang tultulong kada kami. Aging gaan nagbalinan adwa ti anak mi ka ni Joan, isudalat ta tinang sarsaranay kada kami adwa, kastamoten kadagiti anak mi. Malagip ko pa'y manang, adda gundaway ana ospitalak. Addalat ta daikit Melody ken ulitag ago anang tultulong kada kami. Isuda tinangay aywan ken nangas asikaso iti pamilyak kabayatan ti kaaddak iti ospital. Nagsinsin na ranay kami kani Joan tapno maisakad mi ti pamilya mi manang. Agingga adimteng ti tawen 2015 kalaat a nagpakita kanyak ti amak. Anak ko, anak ko. Amok anak ti basol ko kan ka. Kada kayo, kada giti kakabsat mo. Apay akilata nagpakita ka. Masapul na kitan? Tamasakit ka? Kasta ka di? Jong, anak ko. Di nakawagan ni tanak. Ngamin, saan kamot nagpakaama kanya? Kastamotan ka dagiti kakabsat ko. Iso kasayaatan no pumanaw ka lang.
Saan arumbang tikas di apa nakilangan mo iti amam Jong? Amam dayjay. Amom na niya ti makagapo, Joan. Di nakmat siguro mapabasol. Wen, adata ditan. Ngam amam lata dayjay. Nga uray balibalik pay ti lubong. Joan, No nagbidot man ti amam, masapul ang mapakawan mo. Masapul nga awatem. Saan mo nga mo noon niya talaga tinapasamak kan kuana? Iso ang nagpukaw itinabayag. para kanyak, binaybayan na kami. Agsubsublila ita, tamasakitan. Jong, Nasakit ti inaramid na kada kami kadagiti kakabsat ko. Iso pa nagkunak, katrumbang lang. saan? Saan, Jong? Ah, Siya kun ti mangibagbagakan ka. Bidot ti kastangar aramidam. Iso pa nga asim ko ma. Agamiris ka na imbag. Ulitek. Amam dayjay. Kat saan arumbang abaybay am. Jak kayat ti makibiyang. Gamtangay inyo man mo kanyak ti maipapan iti dayta kaanakan. Ibagak garud kan ka no anya ti opinyon ko. ikit Melody. Ayunak ni Joan nga asawam kaanakan. Husto ti kunana. Amam dayjay kat saan arumbang abaybayam. No ibaga na kan kati makagapo, no apay anabayag anagpukaw, nasayaat, nang runa no maawatam ti anyaman abakagapo. Ngam no di na ibaga, anya nga rod, amangan no mabain. Ngam masapul nga awatam latta. Takas ko na nga rod ni Joan, amam dayjay. Ikit. Amok anasingput ka kaanakan. Iso amam ati aka maawatam ti sitwasyon ti amam. Kat pakaragsakak mutlaeng, no agbalin a positibo ti panirigam, maipapan iti daytoy abanag. Oh, tatay. Ato yun eh. Gimatangak man na ni taagas yo. Di uliwayan tag tumaritagas yo ah. Pagyaman anak, Jong anak. Anusan nyo ti kasasaad tayo iti biyag tatay ah. Anya nga ikat saan tayo mo't anabak nang. Awan, anyaman na. Anak ko. Ni, apay nga agsangit kayo matan nga tatay. Jaklamalap dan tibagik anak ko. Takinapudno na. Iti nagsubliak. Ninamnama ko na adinak maawat Apolos. Ha? Kinun ko nag-itibagik. Nga uray di na ko nawatan. Basta makapagkindawak kan kay ti pamakawan, anak ko. Tatay. Ngam talaga na imbag ti Diyos. Gaputa sa anak laga inawat, Jog. No di kat asikasulak pa ita. Isuan na laos ti babawi anak ko. Pakawanan lang kuma. Pakawanan lang no binaybayan kayo kadagiti kakabsat mo. Tatay, anya kayo pa din. Saan kayo nagsangit? Basta agpaimbag kayo. Ta ikarit. Ika gumakagatangin na giti agas niyo, tatay. Anak ko. Ikarit na ita.
Talaga nga ingka gumaak ti mga sikaso iti amak manang Emmy. Takas ko na ni Joan nga asawak, awanak no saan agapukan kwa na. Si papan nakalakpay amang ibaga, akas lalim mag-anti barukong ko, idi namin pinsan alinipat ko ti basol ni tatay. Kayat ko nga agtalinaed iti sidong mi ni tatay. Ngem dimteng ti gundaway, anaaddaan iti saan asinsinan asakit ti inauna nga anak ko. Iso akapilitan nga inyawid ko ijay Nueva Ecija ni tatay, tapno maasikasok met ti anak ko. Nairanamot idi nga agab abroad ni Joan nga asawak. Addan ni Joan iji abroad, idi naidanon kanyak ti damag, api musayon ni tatay. Iso nga ingkagumaan mi kadagiti anak ko, tinagawid ijay Nueva Ecija. Diyak man naabutanen asi bibiyag ni tatay ko. Amok iti kaunggak, anaragsak api manaw, gaputabalon na ti pamakawan ko. Napagasatan mat ni Joan iti panagabrod na. Iso nga ita, kat addamoten na ipatakder mi abalay mi. Iso amamati ak unay manang, uray anya pay arigat ti pasaran ti tao. No nakasagana nga agsalukag, sana buyugan iti kararag ken pamati iti namarswa, dumteng latta ti gundaway amagunod na ti ragsak ken rangay ti panagbiag. Agyaman ak manang, toy pagayam mo, Jong. Pagayam a Jong, agyaman akmatken ka. Pudno anasalimuot tinagdalanam manipud ka ubing mo. Ngam saan ka anapukawan itinamnama. Iso nga ita, naragsakan nga agbibiyag iti sidong ti pamilyam. Dawat ko ti agtultuloy a kinaragsak yu asang kapamilya. Ken ti agnanayon a panagbalinyo anarangay. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu